Alhamdulillah alladzi samma nafsahu birrahman wa khalaqal khalqa birrahmati wal ihsan wa tanazzaha 'anil zamani wal makan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, rabbul insi wal jan. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sahibil Qur'an sayyidina wa maulana Muhammadin manba'il ilmi wal irfan wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila akhir zaman, amma ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayahnya sehingga kita bisa dapat berhadir di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita zahir batin seumur hidup dan dosa keluarga kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan rahmat kepada kita yang berlimpah, juga kepada keluarga kita. Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah, berhaji, berumrah, ziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkali-kali. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jemaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, masih di dalam halaman 11. Nomor 3, hukmun aqliyun adalah ketetapan akal pada membilangkan pasti ada atau pasti tiada atau mungkin ada dan tiada. Pasti ada itu pian garisi, pada membilangkan pasti ada jarna itu pian garisi, atau pasti tiada pian garisi juga, atau mungkin ada dan tiada itu pian garisi juga. Yang disebut wajib akli, mustahil akli, dan jaiz akli. Wajib akli itu bukahnya kepada pasti ada. Wajib akli maksudnya bukahnya terkena ke pasti ada. Mustahil akli bukahnya ke pasti tiada. Dan jaiz akli itu bukahnya ke mungkin ada dan tiadanya. Sebelumnya kita sudah belajar tentang isi hukum. Isi hukum itu isinya ada dua. Yang pertama isbat, yang kedua nafi. Isbat itu artinya mengada-akan, nafi itu artinya meniadakan. Isbat itu artinya boleh, nafi itu artinya kada boleh. Bisa juga isbat itu maknanya menyuruh, nafi itu maknanya melarang. Itulah isi hukum. Ada nang menyuruh, ada nang melarang. Gawi ini isbat ngarannya, jangan digawi ini nafi ngarannya.
Nah, hukum ini akan timbul, tentu ada yang meulah hukum. Yang meulah hukum ini disebut dengan hakim ngarannya. Nah, semalam kita belajar hakim itu ada 3. Yang pertama, yang hakim itu, yang meulah hukum itu ialah syara atau syariat. Nah, jadi syariat ini inya menjadi hakim. Siapa yang maulah syariat? Yang maulah syariat itu adalah Allah Ta'ala dan Rasulullah. Zahirnya Rasulullah yang maulah hukum, cuman hakikatnya adalah Allah Ta'ala. Maka keluar daripada hukum ini, hukum syariat ini, ngarannya hukmun syar'iyyun, ngarannya hukum syariat atau undang-undang agama. Nah, hukum syariat ini semalam terbagi kepada 2 macam. Yang pertama ada ngarannya hukum taklifi, hukum bagi orang-orang yang mukallaf. Itu isinya 5 hukum. Yang pertama wajib, yang kedua sunnat, yang ketiga makruh, yang keempat haram, yang kelima mubah ngarannya. Sudah kita belajar. Nah, kemudian isi hukum syariat yang kedua ialah ngarannya hukum wad'i. Hukum wad'i ini bukan hanya untuk orang yang mukallaf aja, bahkan orang yang masih kananak pun termasuk juga di hukum wad'i ini. Isinya 3 semalam. Yang pertama ada ngarannya sebab, yang kedua syarat, yang ketiga mani' ngarannya. Sudah juga kita belajar. Nah, kemudian yang menjadi hakim yang kedua, yang memutuskan hukum ialah adat. Nah, maka keluarlah daripada hukum adat ini ngarannya hukmun adiyun, ngarannya hukum adi. Cuman hukum adat ini artinya bisa menjadi hukum. Inya kawa memutuskan sesuatu. Cuman hukum adat ini bisa sesuai dengan syariat, bisa juga kada sesuai lawan syariat. Apa yo contoh nang kada sesuai lawan syariat? Apalagi dahulu rencak nida tahu ini masih kah? Nang kaya mandi-mandi orang, baik itu mandi-mandi pengantinan atau mandi-mandi 7 bulanan. Cuman mandi-mandinya tuh dia apa? Di halaman. Ya kalau di muka rumah tuh nah, di halaman dilihati orang banyak. Kadang sepalih ada juga lelakiannya nang meitihi. Itu kelihatan aurat. Kadang sepalih bagi orang nang sugih-sugih di sana sambil mandi-mandi sambil live streaming kelihatan orang sealaman. Ada pernah pian kejadian dahulu jar daerah hulu sungai situ. Rahatan mandi-mandi, rupanya banyunya ini dingin. Entah ada yang membuat es batu. Ada situ orang tahu juga. Rupanya pas mengubui bininya kedinginan, telapas pam. Kelihatan tak keluar susu separuh. Ya kan? Ya kalau hendak mandi-mandi juga silakan. Cuma di dalam rumah dan yang mengelilingnya khusus bebinian aja situ kata bapak. Ya kan? Jangan di luar. Di tengah orang banyak itu adat, cuman menyalahi lawan syariat ngarannya. Nah, kemudian yang ketiga nang kita bahas ini ialah hukmun akliyun, ialah hukum akal. Jadi akal ini inya kawa menjadi hakim, inya nang memutuskan. Makanya inilah di dalam Al-Quran itu banyak Allah Ta'ala menyuruh kita itu untuk menggunakan akal. Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil albab, afala ta'qilun, afala tatadzakkarun, afala yanzurun. Jar Tuhan, apakah ikam kada berakal? Apakah ikam kada memikirkan? Apakah ikam kada meneliti dahulu? Apakah ikam banyak Tuhan menyuruh kita itu setiap hendak menggawi sesuatu, hendak mengucapkan sesuatu, apapun yang kita gawi, kita disuruh memikirkan dahulu. Jangan asal aja. Inilah kan semalam kita belajar. Di dalam diri kita ini mengandung 2 sesuatu. Nang mana ini bisa menyuruh, bisa melarang. Yang pertama di dalam diri kita ini ada akal. Nah, dari akal ini
ngarannya khotor malaki. Kalau semalam khotor malaki artinya lintasan bisikan daripada malaikat. Nah, bisikan daripada malaikat ini ngarannya akal. Akal ini nang menyuruh kepada kebaikan dan inya ini melarang kepada nang kada baik. Dan yang kedua, isi di dalam diri kita ini ada ngarannya nafsu daripada khotor syaitoni semalam. Bisikan daripada syaitan yang mana gawian si nafsu ini inya menyuruh kepada kejahatan dan inya melarang daripada berbuat nang kebaikan. Tinggal kita pilih hendak menuruti akalkah, menuruti nafsukah? Pilih. Oleh karena itu kita di dalam hidup ini ada ngarannya babul jihad, ada ngarannya bab mujahadah. Kita bersungguh-sungguh disuruh melawan hawa nafsu kita. Umpati akal, jangan umpati hawa nafsu. Lemunya mau umpati akal nang kita dapat insyaallah keberuntungan, tapi lemunya kita hawa nafsu nang kita turuti kerugian nang kita dapat. Jadi nangaran akal ada di dalam kitab. Nangaran akal itu jar jumlahnya ada 1000. Akal ini jar jumlahnya ada 1000. Nah, 1000. Nah, dari 1000 akal ini dibagi menjadi 2. Cuman bagiannya ini 9/10. Nah, 9/10. Ulun batakun 9/10 dari 1000 berarti berapa? Hah? Berapa? Pon? 9/10 dari 1000 berarti berapa? Ayo nang bahari matematika nih. Hah? Iya, 900 lawan 100 ya kalau. Nah, 900 lawan 100. Nah, 900 tambah 100 1000. Berarti 1000 dari 9/10 900 sebuting 100 sebuting. Nah, 900 akal ini jar diunjuk kemana? Diunjuk kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu Nabi siapa yang paling pintar? Jawabannya adalah Nabi Muhammad. Nabi siapa yang paling cerdas? Jawabannya adalah Nabi Muhammad. Nah, kemudian ada sisa lagi 100 akal. Nah, ternyata 100 akal ini ulang dibagi menjadi 2 ulang. Berapa? Bagiannya 9/10 ulang. Nah, 9/10 dari 100 akal berarti berapa? Hah? 90 sebuting 10 sebuting. Ya kalau 90 tambah 10 100. 9/10 jadi dari 100 ngaran. Nah, 90 akal ini diunjuk kemana? 90 akal ini jar diunjuk kepada nabi-nabi dan wali-wali. Nah, 90 akal. Ulun batakun nah lawan pian kita ni nabi kah wali kah? Nabi kada wali kada ya kalau lah. Nah, parai sudah di sini kita. Nah, sisa lagi 10 akal. Nah, ternyata 10 akal ini bulang dibagi bulang. Seapa bagiannya? 9/10 bulang. Nah, berarti berapa nih 9/10 dari 10? 9 sebuting lawan 1. Ya kalau. Nah, 9 sebuting lawan 1. Nah, ternyata 9 akal ini kemana mau unjuk? Nah, 9 akal ini jadi diunjuk kepada laki-laki. Berarti nang sebuting ini bang diunjuk kemana? Ke pian. Ya kan? Jadi jar binian itu sebuting aja diunjuki akal. Laki-laki 9 cucuk lakian tuh kudu cuma akal. Nah, cucuk nih lah
talak itu diunjuk kepada laki-laki. Kenapa jadi diunjuk lawan laki-laki? Karena inya itu lo menyebab pikir dipakainya utaknya, akalnya. Sedangkan babinian ini inya lo menyebab pikir sesuai dengan perasaannya. Lawan pulang lo punya diunjuk talak ini lawan inya, timbul kena bata talakan terus. Laki kada ingat nukarakan mie ayam haruh ditalaknya. Nah, dia sesuai dengan perasaannya, pusangnya meracunya. Ya Allah. Cuman inilah kan lakian diunjuk 9 akal, binian diunjuk sebuting akal. Cuman yang ulun heran ini, ulun dahulu sekolah di madrasah ibtidaiyah dari kelas 1 sampai kelas 6, tambah pulang masuk sanawiyah pulang, itu tiap tahun nang jadi juara 1 binian berataan. Sedangkan kami nang lelakian pauncitan aja berataan. Jadi bingung. Maka lakian ini diunjuk 9 akal, binian sebuting aja. Cuman kenapa setiap tahun nang juara 1 hingga babinian habis? Mana nang 9 akal ini? Nang lakian 9 akal di mana? Sakalinya pas sudah ganal anyar paham. Binian ini bujur inya dibari sebuting akal, cuman dipakainya, dibawanya belajaran, dibawanya mutolaah, kenanya berkumpulan sebakawanan belajaran, kan cocoknya pintar. Lakian ini bujur diberi akal 9, cuman isinya kelikir berataan. Main kelekir, main logo, main bola, bakalayangan, hari hinggak apa hangit awak sehangit-hangitnya kada begaduh. Ya kah keasikan kayak anak juara 1. Wajar ya. Nah, ini pembagian tentang akal. Nah, kemudian pula nangaran orang berakal itu pang napa? Nah, orang yang berakal. Nah, orang yang berakal ini dibagi kepada 2 macam. Yang pertama adalah orang yang kawa berpikir. Nah, yang pertama orang itu kawa berpikir. Lamunya orang itu kawa berpikir, berarti orang itu berakal ngarannya. Lamunya kada kawa berpikir sama sekali, berarti apa tuh lelawanannya. Nah, kemudian yang kedua ada ngarannya orang yang berakal itu ialah orang yang kawa, ini bahasa kita aja lah. Nah, kawa menerima ilmu dan paham. Nah, jadi inilah yang kedua orang yang berakal itu, orang itu kawa menerima ilmu, kawa memaham, ibarat dipenderi, kawa menjawab, kawa menyahut sesuai lawan yang ditakuni, bepandiran tuh dipenderi paham ya kah. Cuman pahaman orang ini pian beda-beda. Ada nang inya nilai seberataan manusia itu diberi akal. Dan nih akal nang ini orang yang kawa berpikir ini disebut dengan akal matbu ngarannya. Nah, akal matbu. Akal matbu ini artinya adalah akal tabiat, akal dasar manusia. Seberataan orang itu diberi akal matbu ini, diberi akal nang dasar manusia. Seberataan diberi akal untuk kau berpikir. Nah, akal matbu ini andaknya di kepala sini. Nah, di kepala sini. Ya kan? Nah, makanya adalah akal matbu ini lamunya kita asah, kita bawa berpikir, kita bawa belajar, insya Allah ini semakin encer inya. Makanya adalah amalan supaya kada mangalilu. Nah, amalan supaya kada mangalilu, amalan kada mangalilu. Nah, satu orang itu ketujuh membaca Al-Quran. Nah,
membaca Al-Quran. Nya kada mau mangalilu. Kenapa gerang? Karena orang yang membaca Al-Quran ini nya berpikir, ya Allah ini barisnya fathah, ini barisnya kasroh, ini berpikir. Jadi orang yang ketujuh membaca Quran sampai ke Tuhan nya kada mau mangalilu. Karena nya utaknya tuh jalan. Kada ganggur. Kemudian yang kedua ialah orang yang banyak membaca sholawat ya, membaca sholawat. Mudahan kita nih termasuk ya ada doanya nih. Nah kemudian yang ketiga orang yang ketujuh mau menuntut ilmu. Nah menuntut ilmu belajar ya kah. Nah belajar, berpikir. Pokoknya intinya akal ini dibawa belajar, dibawa berpikir. Ini lemunya ketujuh berpikir. Makanya itihi habian. Guru-guru tuh nah, baik guru-guru agama, baik guru-guru umum, nang sini itu aktif terus mengajar. Itu kada mau mengalilu sih Den. Karena akalnya tuh nah, akalnya main terus itu nah. Apa bianilah akal ini penting benar kita jaga. Ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib, qimatul mar'i ala qadri aqlihi jasiden. Nah, harga nilai seseorang, harga diri seseorang itu atas kadar akalnya. Semakin berakal orang itu, maka semakin bernilai orang itu biar. Makanya adalah sekalipun orangnya bungas, napakah umpamanya lo punya kareda akal? Ada umpamanya lakian ditawari, siapa umpamanya di sini nang belum kawin? Tuh ya, umpamanya ngarannya utuh nih. Tuh, ikam hakun lah kawin jar kawannya nih. Ikam hakun lah kawin. Oh ja utuh ulun kada nang hakun lagi pang handak bener. Handak bener aja. Nah ada pang tuh hai nah babinian. Orangnya bungas tuh hai. Mana orangnya bungas, orangnya kulitnya putih pada gelapung tuh hai. Mana orangnya bungas, mana orangnya putih pulang, mata galak, apa ngene ngarannya, bulu mata lantik, kaning labat, hidung mancung, bibir seksi, dagu balah dua, burit mengerangga tuh. Mendengar itu sih itu hendak benar ulun ya itu hendak benar. Cuman tuh hai sebuting pang kekurangannya. Bahkan apa baju sebuting itu jauh tuh. Nah bagerang kekurangannya. Anu tuh hai orangnya tuh anu kegilaan. Nya kurangnya gitu banget bandar ngarannya. Kada jadi ulun jauh tuh. Berarti akal ini penting gak ada? Akal ini penting, harga diri seseorang. Mudah dipeliharakan kita sekeluargaannya kah? Nah jadi orang yang kau berpikir ini disebut dengan akal matbu. Andaknya ini di mana? Di kepala. Nah di kepala. Kemudian pulang yang kedua ada ngarannya orang yang berakal itu orang yang kawa menerima ilmu dan paham. Ini ngarannya disebut akal masmu ngarannya. Nah, di mana letak akal masmu ini? Ialah di hati kita. Nah, oleh karena itu, nangaran pintar. Nah, pintar itu terbagi kepada dua macam. Ada ngarannya pintar atas gulu, ada ngarannya pintar bawah gulu. Nih gulu ngarannya nih gulu. Ya kalau ada orang saruanan acaraan tuntung taqabbalallahu minkum pas besurungan makanan diitihnya apa nih makanannya gulu. Itihi kawan nang lain gulu juga. Itihi kawan dihiga gulu juga. Itihi kawan nang lain berataan haru gulu berataan. Protes sayanya lawan tuan rumah. Kenapa nih makanannya gulu habis? Sekalinya walut sekalinya. Walut kiranya gulu ayam nih toh. Ya walut. Nah, yang pertama ada ngarannya pintar atas gulu. Apa itu pintar atas gulu? Ialah ini yang disebut dengan akal matbu ini. Andaknya di mana? Andaknya di kepala. Di mana nampaknya orang itu pintar atas gulu? Yang ngarannya ini disebut juga dengan pintar intelektual. Nah,
Telek. Kinikah tulisannya? Pintar intelektual. Di mana nampaknya orang ini pintar intelektualnya? Itihi inya di ketika bapandir, itihi penjelasannya, itihi di ketika komunikasi. Kayak apa tangkapannya? Ya tangkapan manusia ini beda-beda. Di ketika dipenderi kada nih kayak belajaran nang ini nah. Guru menerangkan pas takana sidin bolocok tatawaan orang barataan. Sidin seikung mandam sorongan. Mandam, napa kada paham? Loading. Sekali sampai di rumah pas bahira di WC, sekalinya tertawa sorongan. Jadi jangan kau di luar. Kenapa kamu tertawa di WC? Aku jinya anyar paham na penang jo guru tadi. Sing lawasan pas di WC anyar paham. Kalau lawasan loading. Jadi kadar akal kecepatan intelektual orang tuh beda-beda ya kah? Nah, kemudian yang kedua ada ngarannya pintar bawah gulo. Nah, pintar bawah gulo ini disebut dengan pintar spiritual ngarannya. Nah, di mana orang itu nampak pintar bawah gulo, pintar spiritual ini nampak di kelakuannya. Nah, nampak di kelakuannya. Lamunnya orang itu baik akhlaknya, kelakuannya bagus, orangnya soleh, orangnya pemaaf, orangnya penyabar, orangnya santun, orangnya bakti lawan kuitan, orangnya pemurah di harta, pemurah di ilmu, pemurah apalagi pemurah di tenaga, pemurah senyum, ya kah? Nah, orang itu ngarannya pintar bawah gulu nih, pintar di hati ngarannya. Nampaknya di mana? Di akhlaknya, di kelakuannya. Nih, pintar atas gulu nampaknya di mana? Di penjelasannya, di keterangannya, di pamandirannya. Di situ nampaknya. Cuman nih lah, yang paling penting itu adalah pintar spiritual, pintar bawah gulu. Cuman inilah orang itu kada akan kawa lamunya hendak pintar bawah gulu kecuali harus pintar ada ilmunya dulu, pintar atas gulu dulu. Ya kah, dengan sebab ilmu lalu inya kau ma'amalakan, lalu inya berakhlak, inya inilah inya pintar bawah gulu ini nang bisa bakar rahmat pian. Ada nilah orang di kampung itu sidin ini. Jadi sidin ini akhlak sidin ini lawan orang tuh bagus benar pian. Orangnya dari segi harta ekonomi susah aja orangnya, cuman pemurah benar di tenaga. Jadi lamunya ada orang itu saruanan kah di kampung sidin ini pasti datang pendahuluan, bulik pendudian, maaf gerang mandanii lawan orang di situ. Mandanii, pokoknya apa-apa aja ada kegiatan itu sidin pasti menggani apakah diupah orang kah, diberi orang kah kad ini saban kalian nang kayak itu tanpa ada imbalan, tanpa ada pokoknya inya pemurah benar di tenaga sehingga orang itu ketujuan orang lawan sidin. Apang berkat ada sidin nah terbantu kami, artinya penolong benar orangnya nih, baik benar kelakuan akhlaknya, pemurah benar di tenaga. Sakalinya pian matinya orangnya dibakar rahmat pian, bakar rahmat. Sakalinya dijadikan Allah Ta'ala wali gara-gara pemurah di tenaga ini aja pian. Ini yang paling penting. Kadang orang itu pintar bawah gulu, sidin disuruh bepandir kada bisa, disuruh baca ramah kada bisa, paling disuruh baca ramah ingin amma ba'du mandam sidin. Mandam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, amma ba'du ya ranai. Jurang apa jurang sidin tuh ranai. Timbul sidin berucap, siapa nang membungkam aku aja sidin. Siapa nang membungkam aku aja. Padahal seorang juai kada bahan secara mah. Siapa nang membungkam aku aja. Disuruh bicara mah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, amma ba'du. Jamaah, oh jamaah aja sidin. Pahamkah ya? Kada paham ya jamaah. Ya tak kada paham ceramah aja balum. Paham kah ya? Kada paham ya. Ceramah aja balum ke mana paham. Jadi sidin pulang berhubung seluruh jamaah kada denang pahamnya, maka kajian kita ingin sini aja. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sidin.
Nah jurang kampung nih kayak apa gini nih. Kena minggu dudi kita undang pulang siden. Mudahan mau berceramah. Cuman kena lah lamunya ditakuni siden. Pahamkah? Jawab paham seberataan. Lalu wae diundang pulang ceramah siden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Jamaah, oh jamaah siden. Pahamkah? Paham ya seberataan. Lalu Presiden berhubung seberataan jamaah sudah paham, maka kajian kita ingin sini aja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Presiden. Nah, jurang kampung nenek begini. Ayo sekali lagi kita undang si guru ini, abang bunyi guru, bunyi guru, undang pulang sekali lagi. Cuman jurang kampung yang kini aja kita bagi dua. Kena lamunya sidin batakun pahamkah? Sebelah kanan kena menjawab paham, sebelah kiri menjawab kada paham ya kah? Lalu diundang pulang sidin yang ketiga kalinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Jamaah, oh jamaah, pahamkah Haji Siden? Kada paham jenang sebelah kanan, paham jenang sebelah kiri. Lalu Haji Siden pulang, berhubung jamaah ada nang kada paham, ada nang paham, maka jamaah nang kada paham betakun lawan nang paham. Wabillahi taufiq wal hidayah. Maka jemaah yang kada paham betakun lawan paham. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disuruh berceramah sini kan bisa siden. Nengkido jadinya. Cuman itu sekalipun si dinangka itu cuman akhlaknya bagus ya kah, bagus kelakuan itu sudah disebut pintar ngarannya. Pintarnya napa? Pintar bawah gulu ngarannya. Pintar bawah gulu. Ada nilah di dalam kitab itu ada Syekh Ma'ruf Al-Qarhi. Nah Syekh Ma'ruf Al-Qarhi ini beliau ini sidin ini ibarat membaca kitab itu istilahnya tuh kada benahu. Artinya salah-salah itu nah. Disuruh membaca kitab jar salah-salah itu. Cuman sidin ini menjadi waliullah taala yang ganal, bahkan wali kutub yang tinggi luar biasa pangkat. Itu jar gara-gara napa? Sidin ini ketujuh hadir ke majelis ilmu, apa nang jar peguruan pasti digawi sidin. Maamalakan benar lawan ilmu, hadir ke majelis ilmu, diamalkan sidin benar. Ternyata dengan berkat maamalakan itu Allah angkat sidin menjadi waliullah taala yang besar luar biasa, bakaramat luar biasa sidin. Siapa? Imam Ma'ruf Al-Qarhi. Bahkan ada disebutkan juga di dalam kitab karangan Habib Abdullah Al-Haddad, karangan kitabnya Nafaisul Uluhiyah, itu ada kisah Syekh Abu Madian. Nah Syekh Abu Madian ini beliau wali kutub, beliau waliullah taala nang pangkat besar tinggi luar biasa. Ternyata sidin jadi di dalam manakib sidin ini kada bisa membaca kitab. Iya tadi nak Imam Ma'ruf Al-Qarhi juga kada bisa jadi membaca kitab, ibaratnya tuh istilahnya kada benahu membaca itu nah. Cuman sidin ini katuju benar mengamalkan ilmu napa nang jar peguruan, bakti lawan peguruan, apa nang jar guru diamalkan sidin bujur-bujur dengan serius. Ya kah? Sehingga dengan kemantapan sidin itu dilawan peguruan sidin dan mengamalkan ilmu nang diberi guru, akhirnya beliau mendapatkan kewalian pangkat tinggi nang luar biasa. Bahkan Imam Syekh Abu Madian ini menjadi salah satu guru daripada pedatuannya Bubuhan Ba'alawi, ialah Al-Imam Al-Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Ini wali besar gini nih, wali besar. Ternyata itu sejarah riwayat sidin. Artinya berkat mengamalkan itu luar biasa itu nah. Maka rahmat ada lagi inilah kita mendengar daerah Kurau. Daerah Kurau, di situ ada kubah. Siapa di sini orang Kurau nah? Nah di sini di situ pian di Kurau, di daerah Kurau Utara. Di situ ada kubah. Dijiarahi orang, dihauli orang, banyak orang yang menghauli sidin itu.
Sidin ketika sidin hidup sidin kada bisi majelis, kada maajar, kada bisi pesantren, kada. Cuman sidin bakaramat luar biasa. Siapa ngaran sidinnya? Pun, iya Kai Sabur, wali sabur orang tuh. Ya kala, nah wali sabur. Sidin ini riwayat hidup sidin itu sidin kada bisi majelis, kada bisi pengajian, kada bisi pesantren, kada maajar, kada bisi murid. Cuman sidin ini akhlak sidin tuh luar biasa. Sidin bahari rencak aja ke Telok Selong ke dalam pagar bahari ya ke bahari aja sidin mengaji lawan almarhum guru Nuzahan dalam pagar itu. Nah pernah aja rano abah guru sekumpul nih lawan almarhum guru Saman Mulia tulak karena hendak pembacaan pemobil itu. Nah sekalinya di tengah jalan timbul Kai Sabur Mahadang. Nah Kai Sabur Mahadang kada kau lagi jalan motor tuh deh. Sekalinya keluar abah guru kan lawan guru Saman jar. Sakanya Kai Sabur ini hendak bersalaman aja tuntung bersalaman kawa pulang jalan tuh deh. Ya yang jar abah guru jar dasar kada kawa dilawan nih wali sabur gini aja sih deh. Wali sabur sidin menyambat. Iya kan. Sidin jar banih menjemur banih. Jadi ayam-ayam tetangga itu memakani lawan banih sidin. Kalau diburu sidin ayam tadi kada dilihatakan sidin aja sampai kanyang ayam-ayam tadi beralihan. Kalau sidin sarik kada sama sekali kada. Pemurah bana aja baik hati bana orangnya. Ternyata gara-gara itu sidin juga pulang mengamalkan lawan ilmu bakaramat jadinya. Dikubahi orang wah ini dihauli orang banyak setiap tahun orang menghadiri haul sidin. Ya kah? Ini sekalipun sidin kada bisi majelis kada maajar, ini pun disebut dengan ulama akhirat ngarannya. Iya ngaran ulama akhirat. Nah ulama akhirat itu terbagi kepada dua macam. Ada ulama akhirat ini makom Rasul. Ada ulama akhirat makom Nabi. Nah, ulama akhirat makom Rasul. Rasul itu apa sifatnya? Sifat Rasul itu satu siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Nah, adapun Nabi ini sifatnya siddiq, amanah, lawan fatonah. Nah jadi beda Nabi lawan Rasul ini di pintangan tablik sini. Lamunnya Rasul ini mengajar. Nah mengajar, menyampaikan wahyu, menyampaikan ilmu. Nah adapun nang Nabi ini kada mengajar. Artinya kesan sidin haja itu. Nah ini pun sudah disebut ulama akhirat. Nah ini inilah nangaran ulama makom Rasul. Berarti sidin ini orangnya pertama alim. Nomor dua orangnya amil, mengamalkan lawan ilmu. Nang ketiga ialah maajar. Nah maajar disampaikan pulang ilmu nang sidin ulihi tadi. Nah adapun nang ulama makom Nabi, sidin ini pertama alim, yang kedua amil, orangnya mengamalkan lawan ilmu. Cuman sidin ini kada maajar, kada bisi murid. Nah cuman intinya sidin mengamalkan. Ini intinya inilah nang disebut ulama itu ialah orangnya alim lawan amil di sini. Masalah maajar kada maajar itu kada jadi masalah. Yang penting alim lawan amil. Nah, jadi inilah sebenarnya tujuan kita di dalam menuntut ilmu itu adalah amil di sini. Mengamalkan lawan ilmu. Nah tujuan di dalam menuntut ilmu ini tujuannya sebenarnya mengamalkan. Lamunya kawa maajar itu tambahan ngarannya. Ya kah? Makanya inilah orang sekalipun sidin ini umpamanya lulusan Darussalam atau lulusan sekolah di Jawa atau lulusan sekolah di Tarim Hadramaut, boleh ke kampung sekalinya sidin kada maajar, gawian di bedagang, gawian bahuma aja. Cuman sidin amil mengamalkan lawan ilmu, itu pun sudah disebut ulama, ngarannya ulama akhirat. Sekalipun sidin kada maajar.
Ya kah? Yang penting intinya ilmu tadi dipakai tanah. Itu sudah disebut ulama. Jadi kada mesti nangaran ulama itu harus mengajar, kada mesti. Sekalipun sidin bulik pada pondok sidin kada mengajar lagi, cuman sidin mengamalkan lawan ilmu, ini pun disebut sebagai ulama akhirat ngarannya. Ini kan tujuannya iya nang ulama makom nabi ngarannya. Lamunnya ulama makom rasul, iya nang ngarannya mengajar. Cuman inilah mana haratnya antara nabi dan rasul makom, tentu harat makom rasul. Ya kalau berarti dintu juga ulama, mana haratnya ulama nang maajar lawan kada maajar, tentu harat ulama nang maajar. Kenapa? Ada nilai lebih menyampaikan ilmunya pulang kepada orang lain. Ujar Nabi Muhammad napa? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sepaling baik manusia ialah jersidin orang nang paling bermanfaat lawan manusia, lawan yang lain. Nah, ya kah. Nah, kemudian insya Allah karena kita sambungannya. Yang penting inilah intinya kita ini kan diberi Allah Ta'ala akal nih. Maka kita gunakan akal ini di dalam kehidupan kita. Apapun yang hendak kita lakukan itu harus dengan akal dahulu. Jangan turuti hawa nafsu. Lawan pulang akal ini sebagai tanda syukur kita di dalam memiliki akal. Ini anugerah nih. Kita bawa mengaji, kita bawa menuntut ilmu. Ini bentuk syukur kita lawan Allah Ta'ala diberi akal. Makanya inilah di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, orang itu dibolehkan kada menuntut ilmu lagi. Alasannya dua. Alasan dua, orang itu nah dianggap uzur kada menuntut ilmu, itu alasannya dua. Yang pertama alasannya adalah garing. Guru jar ulun ampun maaf, gurulah jar ulun kada kawa lagi hadir ke majelis al ummi. Napa ulun garing alasan itu dimaafkan. Itu uzur ngarannya karena garing. Kemudian uzur yang kedua ialah hilangnya akal. Embah lemunya akal kadada kayak hendak menerima ilmu. Ya kalau ibu pada umpamanya guru ulun ampun maaf gurulah ulun mulai isuk guru ajar kada kawa lagi hadir ke majelis ilmu. Kenapa gerang je guru ulun guru ajar insyaallah mulai isuk gagilaan. Bahkan hilang akal. Nah akalnya nih ya Allah. Nah dan sehat panjang umur sabaratan, murah rezeki, rencak umroh haji, dikabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat. Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna. Akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatan salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.